Tihaine owaakwehaisa. Major General Paul Muhanguzi, omuduumizi w'amahe ga Second Division Makenke ahigire abanya-Uganda abahikize emyaka y'okuteera akaruuru okubaasa kuteera akaruuru omu ihoreere kandi baronde omwebembezi araagumyeho obusingye obutwireho. Obusingye obu murikutureebamu nka mining chief nungi kwonka kutwakwiruka tugizire nka mining chief rubi Kutwakwiruka tugizire nka mining chief rubi naanye Muhanguzi nimbaasa kugwira rutariine Empundu zigarukye zigambe orurimi rubi Omuserukare kumugaruka muhunga ebiine okumugaruka mutandika. Mbwenu eki turikwemereraho nituhiga abanya Uganda eizooba ry'oburuuru kurwanisa ekigambo kya low voter turn up. Abateezi b'oburuuru kwija bakye. Omu nte ezi mwatunda harimu emyangye, harimu n'emyangye ei naabaire kutunda. So ente ei naagura mwagireeba? Mbwenu ku naashangire ekanisa egyo efunzire, naamugira nti, Kwonka ekanisa egi efunzire? Kandi oku naagianalizinge naareeba ngu it was through hustling kuruga from the grassroots kwombeka ekanisa ekaba. Okugamba ebi n'obu abaire ayegaitsire aha baikiriza aba Kakoma Full Gospel Church omuri Mbarara City ababaire nibarundaana sente z'okuhangusya ekanisa yaabo eyatandikire omu mwaka gwa 1976 ebaasize kuhindura amagara g'abanya Uganda omu by'omwoyo hamwe n'entunguuka. Itwe tituri bakama b'eihanga, kwonka twine omutima gw'eihanga, twine omutima gw'abantu, ahabw'okuba okwetwa kwaitu n'omurimo gwaitu n'abantu. Nyowe okwetwa kwangye, eitungo ryangye niiwe. Ahabw'okuba nikyo nyeteire kukora. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe ababaire bakuriirwe Michael Nuwagira Toyota Kaguta omuhwezi wa General Muhoozi omu kibiina kya Patriotic League of Uganda ajwekiirwe Hon. Kangwagye Stephen. Ku muraabe biro ebi ebintu byona biri omuriimwe, tushemereire why Uganda n'eyaitu twena. Theme ei twine nka party hati ei turikugira ngu we are going to protect the gains, gain number one niiwe. Oba nimukimanya? Game number one niiwe. Ahu otari titwine Uganda. Obu otaine magara titwine Uganda. Obu otatutaire n'obusingye titwine Uganda. Game number two ni President Museveni owataire ekyo. Oine ente nyingi, oine oshomire ota, oine kushusha ki, oine ekanisa mpango, oba ori bishopu, eriisho ryaheza kutogoora, ebintu nibiza omu maraka. Obusingye tibikukwata gye. N'abeshengyereza ekirikukwata eby'obusingye. Tibwe mbwenu ndi kugikora ningikunda, kwonka obusingye bw'eisheemwe ahari orutaro ahari tokubaasa kugira ngu bafundraisinge. Omu butumwa bwa Michael Toyota Kaguta asiimire abeebembezi b'ekanisa okushongyera puroguraamu za gavumenti. Ahabw'okuba Abanyankore baine enfumu ngu enkuba ka eteera etindi ekiisi. Pasita okuriya enyikire akagamba ekigambo kya Ruhanga akaza omu kakomo omu, akaza omuri Mbarara akagamba we titwakubaire turi aha. Mwebare kumuhereza amaani. Ekanisa ya Nyakasharu SDA omuri Rubirizi Town Council, Rubirizi District eyahwire abaikiriza behanangiriziibwe kugira rukundo omu maka gaabo. Opakasa, opakasa sente zanga kwija, opangase sente zanga kwija, otandika kwebuuza Ruhanga, hoona ka ninshaba buri Sabato, ka nimpa kimwe kya ikumi, ahabw'enki ezangye zitakanya? Ruhanga angira okuzikanisa ahabw'okuba naamanya ebiri omu maisho. Mwakimanyire ngu abamwe nimutandika muri abooro? Iwe n'omukazi waawe muhingisiriza, muhingisiriza, Mukama abayamba, murugayo, mutandika kukura, mupanga akaduuka, ka, akaduuka esente zitandika kukanya, mutandika kuba gye, mugura na motoka, mukyeza kugura motoka, omukazi atandika kugira ati nangwa n'egi motoka ku tutaragiguzire. Abaikiriza Batugambiire ku enyikiriza egi ebahwereire kihango. Habaireho n'okuronda abeebembezi b'ekanisa egi kandi bashabirwe kurinda gye ekanisa ya Mukama. Ndi Michael Tumwakiire na Onesimus Ndyanabo ahabwa TV West.